Yo siempre creí que la traición era un cuchillo en la espalda. Rápido y limpio. Pero la de José Luis fue un veneno lento que me pudrió desde adentro hasta que solo quedé yo. Un cascarón vacío en las calles de Granada. Aquella noche, cuando me besó en la penumbra de su habitación, juré que era el comienzo de algo eterno. Pero al amanecer, él ya había vendido mi secreto a los cuatro vientos por un puñado de risas fáciles con los machos de la facultad. ¿Sabes qué duele más que el rechazo? Saber que el hombre que te hizo cuestionar todo tu ser te entregó como si fueras un chiste malo en una taberna del Albaicín. Pensé que nuestra amistad era de esas que sobreviven a tormentas. Forjada en las tardes eternas de la secundaria en el barrio del Zaidín, donde jugábamos al fútbol hasta que el sol se hundía detrás de la Sierra Nevada. Sudados y riendo como si el mundo no existiera. Yo. Luis. El chico callado con el pelo revuelto y los ojos que siempre miraban un poco más de lo necesario. Y él. José Luis. El rey indiscutible, alto. Con esa mandíbula cuadrada que hacía girar cabezas y una sonrisa que prometía aventuras prohibidas. Éramos inseparables. Compartíamos cigarrillos robados a sus padres. Confidencias sobre chicas que nunca me interesaron de verdad. Y sueños de escapar de Granada hacia Madrid o Barcelona, donde la vida no pesaba tanto sobre los hombros de un chaval como yo. Pero debajo de esa fachada, yo cargaba mi propio abismo. Desde los 15. Sentía ese tirón inexplicable hacia los cuerpos masculinos en el vestuario del instituto. El roce accidental que me dejaba temblando por las noches en mi cama estrecha, mirando el techo agrietado mientras mi madre rezaba el rosario en la cocina. En Granada, con su mezcla de catolicismo rancio y turismo reluciente, ser gay no era una opción, era una sentencia. Mi familia, con mi padre electricista en las obras del metro y mi madre limpiando casas en el centro, me había educado en el silencio, hijo. La vergüenza no se grita. Se traga. Así que tragué. Tragué las miradas de envidia cuando José Luis ligaba con alguna turista rubia en el Paseo de los Tristes. Tragué el vacío cuando él me contaba detalles que me revolvían el estómago de celos no confesados. Y sobre todo, tragué mi deseo por él, que crecía como hiedra en las paredes de la Alhambra. Asfixiante y hermosa. Nuestra relación era un baile precario sobre el filo de lo platónico. Él me necesitaba para sus crisis, cuando su padre lo regañaba por las notas bajas. Yo era el hombro donde lloraba, cuando quería impresionar a sus amigos del equipo de baloncesto. Yo era el alivio cómico. El maricón cariñoso que nunca pasaba de broma. Y yo. Dios. Cómo lo amaba en secreto. En las noches de verano, cuando nos escapábamos al mirador de San Nicolás con una botella de tinto robada, y la Alhambra se iluminaba como un sueño morisco, yo fantaseaba con que sus ojos castaños se posaran en mí no como en un hermano, sino como en un amante. Luis. Tú eres el único que me entiende, me decía. Y yo asentía, con el corazón latiendo como un tambor flamenco, convencido de que algún día el velo caería. Pero el velo no cayó con ternura, se rasgó con violencia. Todo empezó a cocinarse en esa fiesta de fin de curso en una casa alquilada en el Realejo, con el aire cargado de humo y reggaetón a todo volumen. José Luis estaba borracho, como siempre en esas noches, rodeado de sus colegas del equipo. Esos tipos con camisetas ajustadas que olían a colonia barata y testosterona. Yo me mantenía en las sombras, bebiendo una cerveza tibia, observando cómo él brillaba, el centro de gravedad de la habitación. Entonces, en un arrebato de estupidez etílica, me arrastró al baño compartido, riendo como un loco,
Y cerró la puerta con un portazo que retumbó en mis costillas. «Ven aquí. Cabrón», gritó. Y antes de que pudiera procesarlo, sus labios chocaron contra los míos. ¿Fue torpe? Desesperado. Con sabor a ron y a promesas rotas. Sus manos en mi nuca. Mi cuerpo respondiendo por instinto. Un beso que duró lo que un suspiro en la tormenta. Cuando se apartó, sus ojos estaban vidriosos. Confusos. Pero por un segundo eterno. Vi en ellos el mismo abismo que yo había ocultado durante años. ¿Qué coño ha sido eso?, murmuró. ¿Y yo? ¿Idiota? Sonreí temblando, lo que los dos queríamos. José. Él se rió. Nervioso. Y salió tambaleándose, dejándome solo con el eco de mi corazón desbocado y el espejo empañado reflejando un rostro que ya no podía mentir. Al día siguiente, el mundo se derrumbó en fragmentos afilados. Desperté con mensajes en el grupo de WhatsApp de la facultad, capturas de pantalla de un audio que José Luis había enviado a media docena de amigos. Chicos. Anoche Luis me intentó besar. El maricón está colado por mí. Jaja. No se lo digáis a nadie. Pero. Bueno. Ya sabéis. No era solo la traición, era la forma en que lo convertía en chiste. Encarnada para su ego herido. Mi teléfono vibraba sin parar. Emojis de risas y mensajes como vaya sorpresa. Luisito, oh, cuidado. Que te pega la sífilis del arco iris. Corrí a su piso en el centro. El sol de Granada quemándome la piel como un hierro al rojo. Y lo encontré en la cocina, sirviéndose café como si nada. ¿Por qué?, le pregunté. La voz quebrada pero firme. Parada en el umbral con las manos temblando. Él se encogió de hombros, evitando mis ojos. Esa mandíbula tensa que tanto admiraba ahora convertida en muralla. Era una broma. Luis. No te pongas así. Los tíos nos tomamos el pelo. ¿No? Además. Tú. Eres. Joder. No me lo esperaba. Su voz era un hilo de excusa. Pero debajo latía el pánico. El mismo que yo había sentido años atrás. Lo miré fijamente, buscando en su rostro el rastro de ese beso. Pero solo encontré vergüenza ajena. No era una broma para mí, respondí. Y salí de allí con el pecho ardiendo. Las calles del centro girando como un carrusel enfermo. Desde ese momento, el veneno se extendió. En la Facultad de Filosofía, donde estudiábamos juntos, las miradas se volvieron cuchillos, profesores que fingían no notar mis ausencias. Compañeros que susurraban el invertido cuando pasaba. Mi familia, alertada por un vecino chismoso que había oído el rumor, me confrontó en la cena, mi padre con el puño cerrado sobre la mesa, gritando: «Esto es por culpa de esa ciudad de maricones que es Granada». Y mi madre llorando en silencio, ofreciéndome un crucifijo como si pudiera exorcizar lo que yo era. Renuncié a mi trabajo de camarero en un bar de tapas cerca de la Plaza Nueva. Porque los clientes habituales, esos abuelos con boina y acento andaluz grueso, me miraban con asco mientras pedían su rebujito. Me aislé en mi habitación, las paredes cerrándose como las de una celda en la cárcel de Alhaurín, contando las grietas en el techo como si fueran las horas hasta que el mundo me olvidara. Pero el olvido no llega tan fácil en una ciudad como Granada,
Donde los secretos corren por las acequias como el agua del Adarro. Invisible pero corrosiva. José Luis intentó contactarme al principio, mensajes torpes del lo siento. Hermano. Fue un error. Seguidos de silencios que dolían más que las palabras. Yo no respondía, en cambio. Me hundía en noches de insomnio. Reviviendo ese beso como un loop infernal. Preguntándome si él también lo hacía o si simplemente lo había borrado con otra conquista hétero. Salía solo al amanecer. Caminando por la Albaicín vacía. El laberinto de callejones blancos que olían a incienso y a jazmín marchito. Buscando en las sombras un pedazo de mí que no estuviera roto. Era como si Granada. Con su belleza traicionera, las torres de la Alhambra erguidas como dedos acusadores. Me recordara cada paso que daba, aquí estás. Luis. Expuesto. Desnudo. Gay en una tierra que te ama pero te mata. Y en ese aislamiento. El resentimiento creció como musgo en las piedras antiguas. No era solo ira hacia José, era hacia mí mismo. Por haber creído en la ilusión de nuestra amistad. Por haber dejado que mi deseo me cegara hasta el punto de la ceguera total. Me imaginaba confrontándolo de nuevo. No con palabras. Sino con el peso de mi verdad, tú me besaste primero. Cabrón. Tú encendiste el fuego y ahora finges que no te quemó. Pero no lo hice. En cambio, me conformé con el silencio. Ese compañero fiel que me había salvado tantas veces. Aunque ahora me ahogaba. Las semanas se convirtieron en un borrón de clases evitadas. Comidas saltadas y sueños donde su rostro se fundía con el mío en un abrazo que terminaba en puñaladas. Hasta que el karma. Ese juez invisible de las tierras andaluzas. Decidió que mi sufrimiento necesitaba un espejo. Una tarde de lluvia torrencial. Que convertía las calles en ríos de barro rojo. Recibí una llamada de un número desconocido. Era uno de los amigos de José. El tipo grandullón del equipo llamado Miguel. Con voz entrecortada, Luis. Ven al bar El Narriri. José. ¿Ha pasado algo? No preguntes. Solo ven. Colgué con el corazón en la garganta. El agua empapándome mientras corría por el paseo. El viento azotando mi chaqueta como alas rotas. ¿Qué podía ser peor que la traición? Me equivoqué. El karma no perdona, solo equilibra la balanza con un peso que nadie espera. Entré al bar El Narridi empapado. El olor a fritanga y vino rancio golpeándome como un puñetazo familiar. El lugar estaba casi vacío. Salvo por un par de locales encorvados sobre sus solitarios. Murmurando sobre el temporal que azotaba Granada como si Dios estuviera enfadado con la ciudad. Miguel me esperaba en una mesa del fondo. Su figura masiva hundida en una silla que crujía bajo su peso. El rostro pálido y los ojos evadiendo los míos. Siéntate. Luis. Dijo. Empujando una copa de anís hacia mí. No la toqué. Dime qué pasa con él. Respiró hondo. Como si las palabras le quemaran la garganta. José. Anoche se emborrachó en la discoteca de abajo. La de los turistas. Se lió con un tío. No una tía. Luis. Un tío. Y no fue discreto, lo vieron todos. Mañana va a ser el chiste de la facultad. El mundo se inclinó en ese instante. El techo bajo del bar presionando contra mi cráneo mientras procesaba las palabras. José Luis. El macho alfa que me había expuesto para proteger su corona. Había caído en su propia trampa. Karma. Sí.
Pero no el dulce, el crudo. El que te obliga a mirarte en el espejo roto de tus errores. Me reí. Un sonido amargo que salió como un sollozo ahogado, atrayendo miradas de los viejos en la barra. ¿Y ahora qué? ¿Quieres que lo consuele? Que le diga que no pasa nada. Que todos lo somos un poco. Miguel negó con la cabeza, pasándose las manos por el pelo rapado. No sé. Tío. Él está destrozado. Me pidió que te llamara. Dijo que solo tú lo entenderías. Esa frase, repetida como un eco de nuestras antiguas confidencias, me revolvió las tripas. ¿Entenderlo? Yo. Que había perdido amigos. Familia. Dignidad por su broma. Salí del bar sin decir más. La lluvia lavando mis lágrimas invisibles. Caminando sin rumbo hacia el Genil, donde el río rugía como mi rabia contenida. Esa noche no dormí. Me senté en el balcón diminuto de mi piso compartido, ahora vacío, pues mi compañero se había mudado tras el escándalo, mirando cómo las luces de la Alhambra parpadeaban a lo lejos. Un faro burlón en la oscuridad. Recordé las tardes en que José y yo nos escapábamos allí, sentados en el muro con las piernas colgando sobre el abismo, hablando de todo y de nada. Luis. Si algún día me caso, serás mi padrino. Me había dicho una vez. Y yo había sentido, imaginándome en ese rol con un traje que ocultara mi anhelo. Ahora, esa promesa era ceniza. Y yo me preguntaba si él había sentido lo mismo que yo en ese beso, no solo curiosidad, sino un hambre profunda, reprimida por años de fachadas machistas. Al amanecer, con los ojos hinchados y el estómago vacío, decidí no ir a la facultad. En cambio, vagué por el mercado de la plaza de Beiber Rambla, entre puestos de frutas maduras y vendedores gritando ofertas, buscando en el bullicio un bálsamo para mi confusión. Granada en domingo era un tapiz vivo, abuelas con mantillas comprando naranjas, niños correteando entre las palomas, el aroma de churros fritos mezclándose con el incienso de la catedral cercana. Me detuve en un puesto de libros usados, hojeando un tomo manoseado de Lorca, el poeta granadino que había muerto por ser quien era. Y sus versos me golpearon como un mazazo: verde que te quiero verde. Verde como la envidia que me carcomía. Como el deseo no dicho. El teléfono vibró en mi bolsillo, un mensaje de José. Por favor. Luis. Necesito verte. Café en el lugar de siempre. 12. El lugar de siempre, la terraza del Parador, con vistas a la fortaleza que nos había visto crecer. Dudé. Los dedos congelados sobre la pantalla. Pero algo en mí, esa lealtad traidora, ese amor residual, me impulsó. Llegué puntual. El sol filtrándose a través de las hojas de los naranjos, pintando la mesa en manchas doradas. Él ya estaba allí, encorvado sobre una taza intacta. El rostro demacrado. Ojeras como moretones bajo esos ojos castaños que tanto había amado. Gracias por venir, murmuró cuando me senté, sin levantar la vista. Pedí un cortado. El camarero, un tipo mayor que me conocía de vista, asintiendo con una sonrisa forzada, como si supiera todo. El silencio se estiró como una cuerda tensa, roto solo por el gorjeo de las fuentes en el jardín. Finalmente, solté: porque yo. José, ¿por qué me destruiste para salvarte? Y ahora vienes a mí cuando tú caes.
Él tragó saliva, las manos temblando al agarrar el azúcar. No lo sé. Anoche. Fue como si algo en mí explotara. Ese tío. Era como tú en mis sueños raros. Pero no lo planeé. Y cuando pasó, me entró el pánico. Igual que cuando te besé. Pensé que si lo contaba primero sobre ti, nadie sospecharía de mí. Sus palabras eran un torrente confesional, crudo como el viento de la sierra. Y por un momento, lo odié menos. Vi en él al chico asustado que yo había sido, el que se esconde detrás de bromas para no enfrentar el abismo. Tú no entiendes lo que me hiciste. Respondí. La voz baja pero afilada como una navaja mora. Perdí todo. Mi familia me mira como a un apestado. Mis amigos se evaporaron. Y cada noche me despierto con tu audio reproduciéndose en mi cabeza como un disco rayado. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Silenciosas. Y extendió la mano hacia la mía. Pero la retiré. Lo siento. Luis. De verdad. Eres lo mejor que tengo. Y lo jodí todo. Hablamos durante horas. El sol trepando alto mientras desentrañábamos el nudo de nuestra amistad. Él admitió las dudas que había tenido desde la adolescencia, esos sueños raros con compañeros de equipo. El disgusto con las chicas que no le llenaban. Y yo. Por primera vez. Hablé de mi soledad, las noches masturbándome con su imagen. El terror a ser descubierto en una ciudad donde los rumores viajan más rápido que el viento del levante. No era perdón, era catarsis. Un desahogo que me dejó exhausto pero más ligero. Al final. Nos abrazamos torpemente. Su cuerpo contra el mío recordándome el beso. Pero esta vez sin fuego. Solo con el peso de la verdad compartida. Sin embargo, el alivio fue efímero. Esa tarde. Mientras volvía a casa por las cuestas empedradas del Sacromonte. Mi teléfono explotó de nuevo, capturas de José en la discoteca. Fotos borrosas de él besando a ese desconocido. Circulando por los mismos grupos que habían destruido mi reputación. Ahora era su turno. Los mensajes eran crueles, José el maricón. ¡Qué decepción! El rey ha caído. Jaja. Me detuve en un banco bajo un olivo centenario. Riendo hasta llorar. El karma girando su rueda inexorable. Pero en lugar de regodearme, sentí una punzada de compasión. ¿Cuánto duraría su caída antes de que nos uniéramos en el exilio? Los días siguientes fueron un torbellino de rumores recíprocos. En la facultad. Las clases se convirtieron en minas terrestres, miradas cruzadas en los pasillos. Susurros en las aulas de la Cartuja. José se aisló tanto como yo. Faltando a seminarios y evitando el comedor. Donde antes reinaba. Yo. En cambio. Empecé a reaparecer. No por valentía. Sino por necesidad, el alquiler no se pagaba solo. Y encontré un curro nuevo en una librería alternativa en el centro. Regentada por una lesbiana granadina de 50 que me miró a los ojos el primer día y dijo, aquí no juzgamos. Chico. Solo leemos entre líneas. Fue mi primer refugio real. Entre estanterías polvorientas de poesía queer y novelas de Almodóvar disfrazadas de drama familiar. Pero la daga seguía clavada. Mi padre. En un intento de arreglo. Me citó en una taberna del Zaidín. Su bigote temblando sobre una jarra de cerveza. Luis. Esto de tu amigo. Y ahora él también.
Es el demonio de la ciudad. Te lo digo yo. Vuelve a la iglesia. Hijo. Y todo se arreglará. Su fe ciega. Esa mezcla de catolicismo y orgullo andaluz. Me asfixiaba. Papá. No es un demonio. Es quien soy. Respondí. Y salí dejando su silencio como un muro entre nosotros. Mi madre. Más suave. Me enviaba mensajes con enlaces a terapias de conversión en Sevilla. Pero yo los borraba. Eligiendo en cambio las caminatas nocturnas por el río, donde el agua murmuraba verdades que nadie más oía. José y yo nos veíamos a hurtadillas, un café robado en una plaza escondida. Un paseo por los jardines del Generalife donde las flores silvestres nos cubrían las espaldas. Hablábamos de todo menos del beso. Construyendo un puente frágil sobre el foso de la traición. Quiero ser como tú, Luis. Me confesó una tarde. Mientras el sol se ponía tiñendo los cipreses de rojo sangre. ¿Valiente? Pregunté. Y él negó, honesto. Era un comienzo. Pero el precio se cobraba en insomnio compartido. En el miedo a que Granada, con su lengua viperina, nos devorara a los dos. El verano llegó a Granada como un horno abierto. El aire espeso y pegajoso que hacía que las calles del centro parecieran un horno de cerámica en Almuñécar. Los turistas invadían la Alhambra con sus selfies y sandalias. Ajenos al drama que se cocía debajo de la superficie. Mientras José y yo navegábamos un limbo de semi-reconciliación. Nuestros encuentros eran rituales precarios, nos citábamos en el Carmen de los Mártires. Un rincón olvidado con vistas a la Vega. Donde el viento traía ecos de guitarras gitanas desde el Sacromonte. Allí. Sentados en la hierba reseca. Desgranábamos nuestras heridas como granos de uva mustia. ¿Alguna vez lo sentiste antes? Le pregunté un mediodía. El sol apuñalando a través de las hojas de los eucaliptos. Él jugueteaba con una ramita. Los ojos fijos en el horizonte donde la Sierra Nevada se erguía como una barrera infranqueable. Sí. Con mi primo en las vacaciones de la costa. Hace años. Pero lo enterré. Pensé que era una fase. Como el acné o las rebeldías tontas. Su voz era un susurro ronco. Cargada de la vergüenza que yo conocía tan bien. Asentí. Recordando mis propias fases, el profesor de gimnasio en el instituto. Con sus brazos veteados de venas. Que me hacía tartamudear en las clases, o el vecino moro que vendía kebabs en la esquina. Cuya risa me perseguía en sueños. Enterrarlo no funciona. José. Solo crece raíces más profundas y te ahoga cuando menos lo esperas. Hablábamos de futuro. De escapar a Barcelona donde los Pride eran carnaval y no escándalo. Pero el miedo nos anclaba. Él había perdido su puesto en el equipo de baloncesto, el entrenador. Un viejo lobo de la cancha. Lo había echado con un aquí no hay sitio para mariconadas. Y yo lidiaba con las ausencias familiares, cenas donde mi asiento estaba vacío. Llamadas de mi madre que terminaban en sollozos mutuos. Granada. Con su encanto letal. Nos tenía atrapados en su red de chismes. Un amigo común me contó cómo los padres de José lo habían confrontado. Su madre gritando: «Has deshonrado el apellido», mientras su padre callaba. Bebiendo hasta el olvido. En la librería. Encontré un respiro. Mi jefa. Carmen, con su pelo corto teñido de morado y un piercing en la ceja que desafiaba los 60. Me introdujo al submundo queer de la ciudad, reuniones discretas en bares de la Chana. Donde chicos como yo compartían cervezas y cicatrices. Allí conocí a Pablo.
Un estudiante de bellas artes con tatuajes de rosas espinosas y una risa que cortaba el aire viciado. No era amor, era curiosidad. Un roce de manos bajo la mesa que me recordaba que mi cuerpo no era solo un campo de minas. No te apresures, Luis, me dijo Carmen una tarde, mientras apilábamos tomos de Reinaldo Arenas. La traición te rompe, pero el deseo te recompone. Date tiempo. Pero el tiempo era un lujo que José no tenía. Una noche de julio. El calor sofocante me sacó a la calle. Y pasé por su piso en el barrio del Salvador. La ventana estaba entreabierta. Y oí voces, la suya. Quebrada. Y la de su padre. Un trueno andaluz. Eres una vergüenza. José Luis. ¿Qué dirá la gente en el trabajo? Que mi hijo es un invertido. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto por un sollozo que me erizó la piel. Me alejé corriendo. El corazón latiendo al ritmo de mis pasos irregulares. Preguntándome si mi propia familia había tenido conversaciones similares cuando el rumor llegó a ellos. Al día siguiente. Él apareció en la librería. Ojeroso y con una magulladura fresca en la mejilla que no explicó. Mi viejo. Nos peleamos. Me echó. Estoy durmiendo en el sofá de Miguel. Sus palabras colgaban en el aire cargado de olor a papel viejo. Y por primera vez. Vi en él no al traidor, sino al hermano perdido. Lo abracé allí mismo. Entre las estanterías de poesía flamenca. Su cuerpo temblando contra el mío como en ese beso fatal. Quédate conmigo, murmuré. Y él asintió. La gratitud en sus ojos un bálsamo amargo. Vivíamos en un equilibrio inestable, compartíamos mi piso diminuto. Cocinábamos paella quemada en la cocina minúscula. Y por las noches, cuando el insomnio nos atacaba, hablábamos hasta el alba. No había sexo, aún no. El fantasma de la traición lo prohibía. Pero sí intimidad, su cabeza en mi hombro viendo películas de Pedro Almodóvar, donde personajes rotos encontraban redención en el caos. Mira Ágrado, me dijo una vez, refiriéndose a la transexual de Todo sobre mi madre. Ella lo pierde todo y aún así brilla. ¿Podemos ser así? Yo sonreí, trazando círculos en su brazo. Sí. Pero sin los tacones. Todavía no estoy listo. Sin embargo, la ciudad no nos dejaba en paz. Los rumores mutaron, ahora éramos los dos maricones del Zaidín. Un dúo de escándalo que alimentaba las tertulias en las plazas. Un día, en el supermercado de Alamar, una vecina de mi madre me escupió, fuera. Sodomita. Corrompes a los niños. José, que empujaba el carrito, palideció. Pero yo me planté, señora. El único pecado aquí es su lengua venenosa. Salimos temblando. Pero con una victoria pequeña. Como la primera grieta en una presa. El Vic ACH se acumulaba en capas finas. Como el yeso en las paredes de las cuevas del Sacromonte. José empezó a beber más. Botellas de Mao escondidas en la nevera. Y yo revivía la traición en flashbacks, el audio. Las risas. El beso como un espejismo. Discutíamos por tonterías y quién lavaba los platos. Si abrir la ventana en la siesta. Pero debajo latía el miedo, ¿y si esto era solo otra fase para él? Una noche. ¿Ebrio? Me confesó, te traicioné porque te quería demasiado. Luis.
Si salía primero lo tuyo, nadie miraría lo mío. Sus palabras me helaron. Un recordatorio de que el amor, en su forma torcida, puede ser el veneno más letal. Aún así, persistíamos. Fuimos a una fiesta queer en un local subterráneo de la Trinidad. Luces estroboscópicas y música techno que hacía vibrar las paredes. Bailamos juntos. Cuerpos sudados en la pista. Y por un momento, Granada se desvaneció, éramos solo dos almas perdidas encontrándose en el ritmo. Sus labios rozaron mi oreja, gracias por no abandonarme. Yo respondí con un beso casto. El primero desde aquella noche. Y el mundo se aquietó. Pero el destino, caprichoso como un torero en la maestranza, tenía más cartas. Una mañana de agosto, mientras José dormía la resaca en el sofá, recibí una llamada de mi hermana menor, Ana, desde el pueblo de mi abuela en Guadix. Luis, ven rápido. La abuela está mal. ¿Y? Papá quiere hablar contigo. El nudo en mi garganta se apretó, Guadix, con sus cuevas blancas y su viento cortante. Era el último bastión de la familia, donde las tradiciones se clavaban como estacas. Dejé una nota para José, vuelvo pronto. No hagas locuras, y tomé el bus. El paisaje árido desfilando como un sueño febril. La abuela yacía en su cama de la cueva. El aire fresco de la tierra contrastando con el calor exterior. Su rostro arrugado como un mapa antiguo. ¿Mi niño?, murmuró al verme, extendiendo una mano temblorosa. He oído cosas. Pero Dios ama a todos sus hijos. Sus palabras, simples como el pan de la mancha, me rompieron. Mi padre esperaba fuera, fumando un ducados con furia contenida. Hablemos como hombres, gruñó cuando salí. Nos sentamos en un banco de piedra, el sol quemando nuestras nucas. Esto de ti, José, me mata. Hijo, pero eres sangre de mi sangre. Si él te hace daño otra vez, lo mato yo. No era aceptación, era tregua. Un paso tambaleante en el barro del orgullo paterno. Regresé a Granada cambiado, con el peso de la familia sobre los hombros, pero también con una semilla de esperanza. José me esperaba con cena improvisada, gazpacho frío y jamón de Trevélez. Sus ojos suplicantes. Perdóname de nuevo, dijo. ¿Y esta vez? ¿Lo hice? No con palabras, sino con un abrazo que se prolongó hasta la cama, donde exploramos tentativamente lo que habíamos negado, besos lentos. Manos que mapearon cicatrices invisibles. Cuerpos que se reconocieron en la oscuridad. Fue sanador. Crudo. Como el llanto después de una risa histérica. Pero la calma era ilusión. Una semana después, el escándalo estalló de nuevo, un artículo anónimo en el foro de la uni, detallando nuestra relación pervertida, con fotos robadas de la fiesta. La facultad se convirtió en circo. Y José, presionado, cometió el error fatal, confrontó al autor en los baños, terminando en una pelea que dejó su labio partido y una suspensión. Yo lo curé en casa. Vendajes y hielo. Pero el daño estaba hecho. No puedo más. Luis, sollozó esa noche. Quiero irme. Y en ese dirme, vi el abismo abriéndose de nuevo.
La suspensión de José fue el detonante. Un chispazo en el polvorín de nuestra frágil paz. La Facultad de Filosofía. Con sus aulas de techos altos y ecos de debates eternos. Se transformó en un tribunal invisible, el decano lo citó a una conversación informal. Que no era más que un velado ultimátum o cuida tu conducta. Hijo. Granada es pequeña. ¿Y los profesores? Esos guardianes de la moral académica. Empezaron a bajar notas en ensayos que antes alababan. Yo lo veía desmoronarse, el chico que una vez conquistaba canchas ahora se acurrucaba en el sofá con una manta raída. Bebiéndote en lugar de cerveza. Los ojos perdidos en el techo como si buscara respuestas en las vigas de madera. Esto es mi culpa. Me dijo una tarde de septiembre. Cuando el calor empezaba a ceder y las hojas de los plátanos en el paseo de la bombarda amarilleaban prematuramente. Estábamos en el balcón. Fumando un cigarrillo compartido, vicio que habíamos jurado dejar. El humo elevándose como oraciones fallidas hacia el cielo plomizo. Si no te hubiera traicionado. Nada de esto pasaría. Sacudí la cabeza. Exhalando lento. No. José. Esto es el precio de ser reales en un lugar que prefiere las mentiras bonitas. Tú solo aceleraste lo inevitable. Pero en el fondo. El rencor latía, su traición había sido la primera grieta. Y ahora el edificio entero se tambaleaba. Decidimos contraatacar. No con puños. Sino con palabras. Me uní a un grupo de activismo queer en la uni. Un puñado de almas valientes que se reunían en una sala húmeda del edificio de letras, chicas trans con voces de trueno. Chicos bi con camisetas de gorgullo andaluz. Y una profesora de literatura que citaba a Góngora para defender el amor prohibido. Allí. José y yo hablamos por primera vez en público, una charla titubeante sobre la traición como espejo del yo. Donde él admitió su audio infame y yo describí el vacío posterior. La sala aplaudió. Lágrimas en algunos ojos. Pero fuera. En los pasillos. Los murmullos se multiplicaron como ratas en las alcantarillas del Adarro. La familia de José fue el siguiente frente. Su madre. Una mujer de curvas generosas y rosario perpetuo. Apareció un domingo en la puerta de mi piso. Con un plato de migas en las manos como ofrenda de paz. Hijo. Me dijo. Los ojos hinchados de noches en vela. Mi niño está perdido. Ayúdame a traerlo de vuelta. La invité a pasar. Y mientras José dormía la siesta en la habitación. Hablamos en la cocina, de su juventud en un pueblo de Jaén. Donde el escándalo de una tía soltera la había marcado para siempre, de cómo el miedo la había convertido en carcelera. No quiero perderlo como perdí a mi hermana. Confesó. Y por un instante. Vi en ella no a la enemiga. Sino a una mujer rota por la misma hipocresía que nos asfixiaba. Él se despertó al olor de las migas. Y la confrontación fue un torbellino, gritos que resonaron en el bloque entero. Platos que volaron al suelo en astillas de cerámica toledana. Mamá. Soy gay. Y Luis me ama. Y yo a él. ¿Entiendes eso? Ella se derrumbó en una silla. El rosario cayendo al piso como perlas de un collar roto. Y sollozó, Dios mío. ¿Qué he hecho? Fue el punto de quiebre para ella, al día siguiente. Nos llamó para invitarnos a comer en su casa del Albaicín. Un gesto tembloroso hacia la aceptación. La mesa estaba puesta con torrijas y vino de la zona. Y aunque el padre de José faltó, está en el bar. Procesándolo. Comimos en un silencio que poco a poco se llenó de anécdotas, la infancia de José robando higos del vecino. Mis visitas de niño con cuentos inventados.
Pero la verdadera tormenta llegó con mi propia familia. Ana, mi hermana, me escribió: papá quiere verte solo. En la finca de la abuela. Guadix. El viaje en bus fue un purgatorio de curvas y calor residual. El paisaje de Badlands rojizos reflejando mi alma agrietada. Mi padre me esperaba junto al pozo seco. Su figura encorvada por años de trabajo manual. El sombrero calado contra el sol poniente. Luis. Empezó. La voz grave como el tañido de una campana en la catedral. He rezado. He hablado con el cura. Y... Joder. Hijo. No puedo odiarte. Eres mi sangre. Lágrimas surcaron su rostro curtido. Y me abrazó con fuerza de obrero. Oliendo a tierra y a tabaco negro. Pero prométeme que serás discreto. Granada habla. Y yo no quiero que te maten como a Lorca. Regresé transformado. Con el perdón paterno como un talismán. Compartí la noticia con José esa noche. En una cena improvisada de ensaladilla rusa y croquetas de mi madre, un paquete sorpresa que llegó por mensajero. Brindamos con sidra asturiana. Riendo por primera vez en meses. Sus labios en mi cuello un sello de promesa. El sexo esa noche fue diferente, no tentativo, sino voraz. Cuerpos enredados en sábanas que olían a lavanda del Sacromonte. Gemidos ahogados para no despertar vecinos. «Te quiero», murmuró en mi oído. Y yo respondí lo mismo. El corazón expandiéndose como las vistas desde el mirador de San Miguel. Sin embargo, la euforia duró lo que un amanecer en la sierra. Una semana después. Durante una manifestación del orgullo en la Plaza del Carmen, banderas arcoíris flameando bajo la lluvia fina de octubre. Un grupo de ultras locales nos emboscaron al salir. Eran 4. Con camisetas de España y cruces tatuadas. Gritando maricones fuera de nuestra ciudad. José recibió el primer puñetazo en la mandíbula. Yo el segundo en el estómago. Y rodamos por el empedrado húmedo. El sabor de la sangre mezclándose con el barro. La policía llegó tarde. Como siempre en Granada cuando se trata de asuntos internos. Y nos llevaron al Hospital Virgen de las Nieves. Magullados pero vivos. En la sala de urgencias. Con puntos en la ceja y una costilla fisurada. José me miró con ojos feroces: no me arrepiento. Luis. ¿Ni de ti? ¿Ni de esto? Yo asentí. La mano en la suya. Pero el miedo se instaló como un inquilino permanente. Los días siguientes fueron de recuperación lenta, visitas de amigos del grupo queer. Flores de Carmen la librera. Y un ramo anónimo que resultó ser de la madre de José. Con una nota: luchad. Hijos míos. Pero el incidente nos marcó, caminábamos con la cabeza alta. Pero los ojos escaneando sombras. Granada convertida en una jungla donde el amor era presa. El turning point llegó sutilmente. Como el primer copo de nieve en la sierra. José, impulsado por la rabia, contactó a un periodista local de Ideal de Granada. Un tipo abiertamente gay que había cubierto escándalos eclesiásticos. Quiero contar mi historia, le dijo. Y me arrastró a la entrevista en un café discreto de la Plaza Nueva. Hablamos horas. Grabados en audio que capturaba nuestras voces temblorosas, la traición inicial. El beso. La caída mutua. El renacer en la adversidad. No somos víctimas. Concluí. Somos supervivientes de una ciudad que nos ama a medias.
El artículo salió una semana después. Portada con foto nuestra en la Alhambra, dos figuras siluetas contra el atardecer. Titulado Dos amigos. Un beso. Una verdad, el precio de ser gay en Granada. El impacto fue un terremoto. Las redes ardieron, apoyo de Madrid y Barcelona. Con promesas de becas y trabajos, odio local. Con amenazas anónimas que nos obligaron a cambiar cerraduras. Mi familia leyó el papel en silencio. Mi padre doblándolo con cuidado, bien hecho. Hijo. Pero ten cuidado. La de José fue más dura, su padre lo llamó por primera vez en meses. Voz ebria, orgulloso de ti. Chico. No lo digas. Pero lo soy. ¿Y en la uni? El decano nos reintegró con una disculpa pública. El viento cambiando como en una procesión de Semana Santa. Pero el clímax no estaba en la prensa, estaba en nosotros. Esa noche, después de la publicación, nos subimos al Cerro del Sol, el punto más alto de Granada, donde la ciudad se extendía como un mar de luces titilantes. El aire era frío, cortante. Y nos besamos con urgencia. El mundo abajo pareciendo pequeño y manejable. Esto es nuestro, dijo él. Y yo asentí. El corazón latiendo al unísono con el pulso de la ciudad. El artículo fue un catalizador. Pero también un faro para los lobos. Granada. Con su bipolaridad de luces y sombras, la belleza morisca de día. El cuchicheo nocturno en las tabernas. Respondió con una mezcla de aplausos y silbidos. Recibimos invitaciones a podcast desde Sevilla, donde locutores con acento sevillano nos llamaban héroes andaluces. Y correos de apoyo de chicos en pueblos remotos como Baza o Huéscar, confesando sus propios secretos. Pero también las sombras, pintadas en la puerta de la librería Maricones al Genil. Llamadas anónimas a medianoche con respiraciones pesadas y insultos que nos dejaban temblando bajo las sábanas. José, fortalecido por la exposición, empezó a moverse con una audacia nueva, se unió al equipo de voleibol gay de Málaga. Viajando los fines de semana en tren. Regresando con anécdotas de saunas y fiestas donde el amor fluía sin cadenas. Allí soy libre. Luis. Me decía. Con el cuerpo bronceado por el sol de la Costa del Sol. Y yo sonreía. Aunque un pinchazo de celos me recordaba nuestra fragilidad. Yo. ¿Más cauto? Me refugié en la rutina, turnos en la librería. Donde Carmen me ascendió a gerente adjunto con un guiño conspirador, clases de yoga queer en un centro de la Chana. Donde estiramientos se convertían en metáforas de soltar el pasado. Nuestra relación, sin embargo, se tensaba como una cuerda de guitarra flamenca. El sexo era apasionado. Pero las conversaciones poscoito viraban a lo profundo, ¿somos amantes o solo supervivientes? Preguntaba él una noche, trazando mapas invisibles en mi pecho con el dedo. Ambos. Respondía yo. Pero el duda se filtraba como humo por las rendijas. La traición original no había muerto, acechaba en silencios. En miradas esquivas cuando nombraba a sus nuevos amigos malagueños. No te preocupes, me decía. Pero yo veía en sus ojos el mismo pánico que había tenido al besarme por primera vez. El clímax estalló en una noche de noviembre, cuando el viento del cierzo barría las hojas muertas por las calles del Realejo. Habíamos sido invitados a una gala benéfica en el Auditorio Manuel de Falla. Un evento de ONGs LGTB con donantes trajeados y discursos empalagosos. Vestidos con camisas Oxford, yo azul marino. El gris perla. Entramos del brazo.
sintiéndonos invencibles bajo los focos. La sala vibraba con aplausos educados. Copas de cava tintineando como campanas. Y un cantante local entonando Alejandro de Lady Gaga con acento granadino que arrancaba risas. Pero el destino, ese torero sádico, nos tenía reservada una faena. En el cóctel posterior, rodeados de aliados, la concejala de Igualdad, un actor de la TV andaluza, apareció él, el autor del artículo anónimo, un ex compañero de José llamado Raúl, con sonrisa de tiburón y un traje que olía a colonia cara. Vaya. Los héroes de la portada. Siseó, acercándose con un grupo de sus compinches. Esos tipos de fraternidad universitaria que coleccionaban trofeos hetero. José palideció. Pero yo lo retuve, ignóralos. No fue posible. Raúl, ebrio de ego y ginebra, alzó la voz. José Luis, el traidor convertido en maricón. ¿Cómo se siente saborear su propia medicina? La sala se aquietó. Conversaciones muriendo como velas apagadas. Y José, con el rostro encendido, se soltó de mi mano. Cállate, cabrón. Tú no sabes nada de mí. Pero Raúl rió. Un sonido gutural que retumbó en los techos altos. Sé que vendiste a tu mejor amigo por un chiste. Y ahora posas de víctima. Patético. El aire se espesó. Aliados conteniendo el aliento. Y en ese instante, vi el abismo en los ojos de José, el mismo pánico de aquella noche en la fiesta, multiplicado por 10. Se lanzó hacia Raúl. Puños cerrados. Pero yo lo intercepté. Mi cuerpo entre ellos como un escudo humano. No. José. No les des el gusto. Él se debatió. Lágrimas de furia surcando su rostro. Gritando, me arruinó la vida. Igual que yo a ti. La sala estalló en murmullos. Flashes de móviles capturando el drama. Y la seguridad nos sacó discretamente. El frío de la noche golpeándonos como una bofetada. ¿Fuera? En el aparcamiento bajo las estrellas indiferentes. Explotamos. ¿Por qué lo defiendes? Rugió él, empujándome contra un coche. El metal frío en mi espalda. Ese hijo de puta se merece todo. Yo lo miré. El aliento entrecortado formando nubes en el aire gélido, ¿no? José. Lo que se merece es que lo ignoremos. Pero tú. Tú me traicionaste primero. Y esta noche. Reviviste eso en mí. ¿Cuánto tiempo más vamos a pagar por tus miedos? Mis palabras fueron un torrente. Años de dolor desbordándose como el río en crecida, el aislamiento. Las noches solo. El beso como promesa rota. Él se derrumbó contra mí. Sollozos convulsionando su cuerpo. Y yo lo abracé. El odio disolviéndose en compasión exhausta. Caminamos a casa en silencio. Las calles vacías del centro, testigos mudos. El Albaicín subiendo como una colina de recuerdos. En el piso. Nos desnudamos no para hacer el amor, sino para llorar, cuerpos entrelazados en la cama. Confesiones susurradas en la oscuridad. Te perdono del todo. Le dije al fin. Mi voz un hilo. Pero prométeme que no más secretos. Él asintió. Besando mi frente, lo juro. Luis. Por la Alhambra y por nosotros. El día siguiente trajo resaca emocional, el vídeo de la confrontación viral en TikTok local.
con comentarios que iban de valientes a escándalo. La Uni nos ofreció terapia gratuita. Y Carmen cerró la librería por la tarde para un día de reflexión, que se convirtió en asamblea, como protegemos a los nuestros en esta ciudad. José y yo lideramos. Voces firmes por primera vez. Proponiendo alianzas con la policía y campañas en colegios. Fue empoderador. Un fuego que cauterizaba heridas. Pero el karma. Ese juez andaluz. No había terminado. 2 semanas después. Raúl fue expuesto, fotos suyas en una app de citas gay. Perfiles dobles donde predicaba homofobia mientras buscaba ocups discretos. El backlash fue feroz, despido de su curro en una agencia de marketing. Boicot social que lo dejó aislado en su ático del centro. Nos enteramos por un mensaje anónimo. Y José. En lugar de regodeo. Sintió náuseas, es como mirarme en un espejo viejo. Pobre cabrón. ¿En privado? Nuestra intimidad floreció. Exploramos límites, una escapada a las cuevas de Guadix. Donde dormimos en una habitación excavada en la tierra. Cuerpos pegados contra el fresco eterno, o tardes en el hammam árabe del bañuelo. Vapor envolviéndonos como niebla. Masajes que borraban tensiones. Eres mi hogar. Me dijo una vez. En el vapor espeso. Y yo creí. Por fin. Sin reservas. La Navidad se acercaba. Con sus luces en la plaza Beiber Rambla y villancicos que olían a turrón. Invitamos a familias, mi padre y madre en una cena tensa pero tierna. Con José sirviendo vino y contando chistes andaluces, su madre trayendo polvorones. Su padre ausente pero llamando al final, «Feliz Navidad». Hijos. Fue imperfecto. Pero real, Granada en miniatura. Con sus grietas y sus bellezas. Sin embargo, el clímax personal llegó en Nochebuena. Bajo un cielo estrellado en el mirador de San Nicolás. La Alhambra iluminada como un palacio de cuentos. Nosotros envueltos en abrigos. Compartiendo un termo de chocolate caliente. Casémonos. Propuso él de repente. Arrodillándose en el frío empedrado con un anillo sencillo de plata. Comprado en un joyero del Zacatín. Lágrimas heladas en mis mejillas, ¿sí? José. Sí. El beso que siguió fue el verdadero turning point. No de traición. Sino de redención, labios que sellaban promesas bajo la luna granadina. La propuesta en el mirador fue un faro en la niebla navideña. Pero la vida. Como las fiestas en Granada. Trae resaca inevitable. Enero llegó con heladas que cubrían de escarcha las fuentes de la Alhambra. Y con ellas. Las realidades prácticas, como casarnos en una España progresista pero con familias ancladas en el ayer. Mi padre. Pragmático. Sugirió una ceremonia civil en el ayuntamiento. Sin alborotos, la madre de José. Devota. Insistió en bendición papal por correo. Reímos planeando. En noches de vino dulce y planos garabateados en servilletas. Soñando con una boda en los jardines del Triunfo, flores de azahar. Flamenco suave. Aliados como testigos. Pero el karma. Siempre con su guasa andaluza. Nos recordó que la felicidad no es lineal. José recibió una oferta de trabajo en Barcelona, redactor en una revista queer. Con sueldo decente y piso compartido en el Eixample. Ven conmigo. Me urgió. Ojos brillantes como el Mediterráneo. Dudé. El corazón partido entre la ciudad que me había roto y forjado, Granada. Con sus callejones que guardaban nuestros secretos. Versus la urbe cosmopolita donde el amor no era escándalo.
Dame tiempo. Respondí. Y él asintió. Aunque el silencio entre nosotros se espesó como niebla en el genil. Mientras. El activismo nos consumía. Lideramos una campaña contra la homofobia en colegios. Charlas en institutos del Zaidín donde chavales con ojos asustados nos escuchaban. Ser gay no es pecado, es solo ser. Una niña de 16. Con coletas y voz trémula. Me abrazó después, gracias. Luis. Pensé que estaba sola. Esos momentos eran victorias puras. Pero agotadoras, amenazas en redes. Pintadas en carteles que borrábamos al alba. Raúl. El antagonista caído. Reapareció en una terapia grupal que ambos asistíamos en el Centro de Salud Mental de la Cartuja. Entró cabizbajo. El traje cambiado por vaqueros gastados. Y se disculpó en círculo, fui un hipócrita. O serí porque me hería a mí mismo. José lo perdonó primero. Con un apretón de manos que me sorprendió, yo tardé. Pero al final. Asentí, que el espejo no te rompa más. Fue cierre. No amistad, un capítulo sellado con tinta invisible. La primavera trajo brotes verdes a la vega. Y con ellos. Decisiones. Acepté un ascenso en la librería gerente pleno. Con eventos literarios queer que llenaban la sala. Anclándome a Granada. José. Dividido. Pospuso Barcelona, donde tú estés. Estoy yo. Celebramos con una cena en el Narridí. El bar donde todo empezó. Brindando con anís por el hogar que construimos. El sexo esa noche fue tierno. Exploratorio. Cuerpos que se conocían como las curvas de la sierra. Pero el precio del viaje se cobraba en sombras sutiles. José recayó en la bebida durante una crisis, un rechazo familiar de un primo que lo llamó aberración. Y yo. En el perfeccionismo. Controlando horarios como si el caos pudiera repetirse. Discutimos en Pascua. Voces elevadas en la cocina mientras el aroma de las torrijas de mi madre flotaba desde el pueblo. ¿Por qué no confías? Gritó él. Porque la traición deja cicatrices que pican cuando llueve. Respondí. Nos reconciliamos en la cama. Lágrimas saladas en besos. Recordando que el amor es obra en progreso. El verano de 2026 nos encontró casados en una ceremonia íntima en el Parador de San Francisco, 30 invitados bajo arcos nazaríes. Votos escritos a mano, te traicioné. Pero tú me salvaste de él, te amé en silencio. Ahora grito de mí. Mi padre dio el sí en mi nombre. Voz ronca, la madre de José lloró bendiciéndonos con agua del adarro. Bailamos al son de Bohemian Rhapsody, versionada flamenca. Risas ahogando viejos fantasmas. Posboda. El karma equilibró cuentas finales. El padre de José. Tras meses de silencio. Apareció en nuestra puerta con una caja de herramientas, para que arregléis lo que yo rompí. Y se quedó a cenar. Hablando de fútbol y olvidos. Raúl. Redimido. Colaboró en nuestra campaña. Su historia como testimonio de cambio. Y yo. Luis. Encontré paz en caminatas solitarias por la Albaicín. El jazmín perfumando el aire. Sabiendo que la traición había sido el catalizador de esta vida auténtica. Ahora. Un año después. Vivimos en un piso con vistas al Genil. José escribiendo freelance. Yo expandiendo la librería a un café literario. No es perfecto, discusiones por deudas. Noches de insomnio compartido. Pero es nuestro. Granada. Con su karma caprichoso.
Nos ha devuelto más de lo que quitó, un amor forjado en fuego. Amigos como familia elegida. Una ciudad que, poco a poco, aprende a abrazar. Y cuando dudo, miro a José dormido a mi lado. Su rostro relajado en la luz del amanecer. Y me pregunto, ¿valió la pena el dolor? Sí. 1000 veces. Porque en el final, el verdadero drama no es la traición, sino la valentía de levantarse y amar de nuevo. ¿Y tú, lector? En tu propia Alhambra personal, ¿te atreves a besar la verdad?